Ga I fe? Ni fi ma fe siw fod ymsain o gloch o bore. Bryn Jones? Arthur a chan. A siw ma'n pawb sydd y ffrind tan ante. Sy'n fydd yn bod, Arthur, oes e? Edith. Wel, faint o gloch? Ala i 5. Diolch, Arion. Snipes, ond mae'n chdi napio pres di, sa'ch gael benthyg. Snipes. Ted Malcolm. Iawn, dwed. Dwi'n bod yna fo. Dwi'n im. Liz, am beth i Roger. Mae rhywbeth dyle ti wybod. O, fawr, sbio pentwr y gardia sydd yma. Fyddylis i'r ioed sy'n ni cael gymaint o hyn. Mae'n well i fi ddechrau rhoi trefn ar un o bydd. Lina, fydd pobl dal i gyrraedd a fydd hi'n draed moch. Te? Mae'n anodd credu, dydi. Mor sydyn. Fi'n gwybod. Ond fel mae'r pethau yma'n digwydd. Gymaint o bethau eisiau trefnu. Ti siŵr bod hi'n hwylus i chdi ddod efo fi? Wrth gwrs bod i. Pethau'n dawel arno i ty beth. Mae pai ti a becso wy'n dod da ti. Pryd ni'n cychwyn? O, arwel bach sy'n misio chdi ddod siŵr. Dwi isio dod. Na, wir wan. Ei newid i gychwyn ar Rownd te. Liz, please, granda. Oedd Roger yn... Mae yna lot fwy o gardiau'r gen yna sy'n arhogia. Beth oeddi hynny te? Sy'n rhywun yma fel arall Rownd? Oedd Roger yn gwybod o'r dechrau mae stwff wedi dwgyd o dde. Ar gang o Lerpwl oedd yn sypleio, mae fe gyd fan hyn. A dyma chi wedi cyrraedd o'r diwedd. Wel, mae gennych chi lot o waith o sberthu, mynd i ofn. Dwi wedi bod tan rwan rhoi trefn ar bethau. A mae yna un i chdi yma hefyd, Dylan, dwi'n meddwl. Chdi, sbia, dyma fo. Gwrandwch. Dwi wedi penderfynu rhoi gorau ar Rownd bapur. Mae ni'n gwybod beth ti'n neud y peth iawn. Gen i arliadau na fi yna. Mam, Be gwas i? dwi yn dod i'r angladd iawn. Ti wedi gweud wrth Islwyn bod ti'n rhoi gorau? Na ddo. Ti dyma. Mai? Mai. Đây mày kêu là Nguyên Thuận à? Mày kêu mấy mẹ à? Con đi con ba tháng. Kêu mấy mẹ à? Là Nguyên Thuận đó mà. Đúng mà. Everything all right? Ymgoi. O, diolch yn Chinese, te. Surprise, surprise, genod. Un bob un i chi. O, diolch. Dwch, da chi'n mi hagor nhw? O, di am yn gyfrinach ysdi. Na, di mal sydd i anfon i ni. Washi. I bwy ges di yn tan ia? Ydych chi'n abod ysgrifen ty bed? Dwi'n meddwl. Ffion ar yma. O, chwarae teg fi. Di bob dim yn barod gynnach chdi'r gyfer hynna ta? No worries, fydd o'n slif ar y barti gyd i weld. Mae mam a dadi wedi ddiflannu ti'r 7 ma. Ti di gynnau list? Na fo.
Tydlaen ta na'n ei wneud un wan. Ni gael rhyw fath o syniad y pwy sy'n dod, de? Gofn bydda ni'n dwy'n sbio ar ein gilydd fel dwy stwtji drwy nos. Beth ti feddwl hwn fydd parti gorau'r ganrif gyd i weld? Rita. Chdi. A fi, de? Wel, eich bod mei'n dod, diolch yn siŵr to. Mae'r cwestiwn. Ariel o'r i mai'n dod syrt. Fyddan. Gyrach na de. Sa'n gwybod sut dwi'n mynd i ffindo rhywun i gberid y led i arfer rybydd fel hyn, ond... O, sori am greu treffarth, Mr Morgan. Paid a becso. Na gyda faid i yw e. Os ni'n cario ymlaen, ta ddech hyd i rhywun arall, ond dwi'n mynd heddiw a fydd ddim yn ôl am wsos. Fel wedes i paid a becso, i siŵr o sort o rwbeth na, sut? O, Ari, dydi bywyd yn llawn surprises. Mae yna rhywun hyd yn oed wedi cofio amdana chdi. Ali? O, diolch. Be? Hei. Ti'n mynd parti heno ta? Gobrin. Ti'n dori? I lle? Barti'n ici heno. O na, fydra i ddim. Rwy'n di ddyffryn tanat. Na'n di marw bore yma. Daw, rwy'n ni glwach yn. O, fi na. Hei, diolch i chdi am y cardyn, de. Oedd yn lyflu. O ia, sori. Nes i anghofio. O, dim ond siwr ma'n tynnu dy goes, diolch ni. Ei, dewch laen wan, am yr ysgol na reit handi. Lle bod chi'n caru dan yn hwy'n i fyma. Reit. Barod nawr, fi'n credu. Ti di cloi drws gweithdi? Do, newid. Nefi, lle ma'r, wel ma? Nes i siasio fod yma fi'n pedwar. Bydd e ma nawr. Mae jyst y chwarter wedi be gibus ma'n neud. Oli, mae rai fi fynd. Dwi'n hwyr fy ma hi. Ond wele, mae'n chdi eto mwsos gyfa. Dwi'n gwybod, a fydden nhw methu dall ydw i. Ei, pam na rosi di adra? O ti'n misio mynd go iawn, agos? Yn meddwl ia? Sa chdi'n cael y tŷ gyd i chdi di? Rhywbryd eto, ia. Ori. Wel, dwi'n sos isa. Ys rwy'n? O, reit, rai. Box o chocolates, wedi dda. Chocolates, reit. Quality Street, Terry's All Gold, Milk Tray, Black Magic. Ia, Black Magic ta, ia. Reit. Black Magic. Reit. O. Hei, gyda. Pen meddwl bod mi busnesu nawr, ond os da fi anna ma nhw, se well i gael Milk Tray reina wi favourite i, ti'n? Milk Tray ta. Milk Tray, reit. Hynny, dwi fynd 70. Ti'n mynd digwydd gwybod be mae'r plant yn licio hefyd, dod? Lle mae o? Cofi? O'r diwad. Sori, ba fi'n hwyr. Na fi ys digwydd. Casanova. Meddwl o'n i, ella sa chi'n digwydd cofio pwy anfonodd y cardyn ata fi. Na, sori, sgynnau'n syniad. A dweud y gwir, sgynnau'n gweld cardyn i chi yn y bocs. Dach chi siŵr? Ydw. Ydw'n bendant. A mi ddylswn i wybod achos y fi gwaciodd o. Ond... Ydych chi fy amau? Na do, mae methu dall dwi sut oedd o'r papur newydd, os nad oedd o'n y bocs. Loch, dwi'n newydd eitha chi. Dwi'n gwybod dim byd am eich cerdyn chi. Ac os ydych chi eisiau double checio, pam na fyrwch chi Meirion Hughes achos o fo sydd ar eich rownd chi?
I di siwrth chi do. Dwi dim hanner da. A'ch bai chi dio. Liz? Argo, bys gen ti ma disgo? Hei? Be ti'n neud? O, yn clawr o'n bu. O'n ffidlans di. Ti'n mynd i parti lle? Sgei fawr o fyna. Os na. Na fi na chwaith. Watcha, mo lyb. Ti a trion bach o hwn? O, bys gynna'ch chdi'n hwn? Lle mae Bob? Mae hanner o'r 7 yn barod, sti. Mae'n ei bod nhw wedi camddall dy lle yn yr amser neu beth di. Y ddau fwy o tebyg. O, o'r diwedd. Ti'n barod?